Guys, naigidi, o chwrai rok se chwng o je nugwi Chinese, Chinese wng tongmani. Chwrai khonai joto samtwi bile. Nijini hao tongwi, nijini desh o tongwi, Chinese hwnjakma bo tai thakliya. Tabuk mwtwi haino kaisa mangpili kaisa phaikha social media o. Norok nugwi mankha na tei khwnai mankha na, chini Tiprajwk bukhuk songno Kolkata o chwrai bwsa bwsa rok Chinese hwnwi hinmani mangpili. Mwtwi hai mangpili chwng uram uram social media o kaisa phaimani nugo. Kebo ba train no thangphuru train kama jaga o mwtwi khe hinjago. Kebo kha ba Delhi rogo tongwi phuru Delhi rogo pori tongnai rok hinjago. Wngya hwnkhe Dehradun rogo thangwi pori tongnai rok Chinese, Chinese hwnwi hinjago chini North East ni borok rok. Mwtwi hai hinjakmung bo tai thangna glak kha. Chwng North East ni borok rok kubuni hani hai kaiwi Chinese, Chinese hwnwi ringjakmani mangpili. Hinkhe norok o mangpili no nugwi norok tamo sanani ujung kisa comment khai sadi.